係講下點樣將啲 category assign 落啲 product 度，點樣去 add 佢哋落個 category 度，又點樣去將佢哋 remove 咁 category。好，假設我哋而家揀呢度揀翻 edit 入翻件產品入面。嗱，你見到咧，呢度其實有個 category 嘅 scroll bar。咁咧，其實好簡單，而家佢係 uncategorized 嘅嘛。咁我哋要揾翻可能係呢件 product 應該 suppose 係snack and candies and dry fruit snack。咁然後但係當然咧 uncheck 翻 uncategory 嘅，所有 product 係冇 assign 到 category，佢係 default 去咗 uncategory 嘅。咁我揀咗咯，揀咗之後，然後我撳 save 咧 ，update 啦。然後佢就會 assign 咗落個 category 度啦。其實呢一個 data 咧會 reflect 翻去前面個頁添，即係我去翻我 product listing page 啦。我呢度睇到佢 belong to snack and candies。嗱，咁而家仲有另外一個功能啦。你如果係成逐隻咁樣去 assign 落去，哇，好辛苦㗎喎。咁點做咧？咁我呢度咧揀咗我要 assign 嗰幾隻先。咁然後我撳 Bunk Action，然後我撳 Edit，又撳 Apply。嗱，咁我喺呢度咧就可以直接喺度 assign 佢係嘅 category 啊。剔咗咧就會將全部依度嘅產品就 assign 落去嗰個 category 度嘅。咁我喺度唔特登去做 confirm，我喺度揀完之後咧 ，suppose 撳 update 咧，佢就會 apply 咗落去。嗱，其實可以做到啲，你可以睇到個 Bunk Action 其實可以做到好多其他嘅嘢。呢個係咪 sales product 啊？會唔會係即係可以全部一齊改價錢咁？但係呢啲會比較少用嘅功能，比較多嘅咧就係呢啲啦。嗱，同一個道理，假設我有一紮產品唔小心 assign 咗落一個 category 度，但係我想 remove 佢喎，咁點做咧？我假設呢隻產品全部都係 assign 咗去 snack and candy，但係 suppose 佢哋唔係，可能佢哋本身係公仔麵嚟。咁我就要 check 翻 remove 咁 category。嗱，你見個畫面即刻灰咗嘅，呢個位灰咗。你揀咗嘅 category 咧，佢就會將你即時 remove 咗佢㗎啦。你錯咗嘅 category，你只要撳 update，佢就會嗰個依紮產品就會 remove from that category 啦。